He ai ki te umanga whakahaere i te whare herehere o Poipiripi, a G4S, e matatau ana rātou ki te whakahaere kaupapa tika mō te hunga mauhere. Tokowhā ngā rangatira nō te kāhui rangatira ā-iwi, kua tae ake ki Ahitereiria ki te tirotiro i ngā whakaritenga o roto i te whare herehere o Poipiripi. Mei kore noa e tūpono, kei reira ētahi hua mō ngā mauhere Māori I roto i ngā whare herehere o Aotearoa nei. Ehara i te whare herehere noa, engari he whare herehere pupuri i ngā mauhere mutunga mai te kino o nā hara. Inā te whakaaro nui ki te whakauru atu ki ngā whakahaere. Tiro i ngā mahi e mahi ana tēnei kamupene G4S, he āta te kite ā-kanohi i ngā āhuatanga, i ngā whakarerekētanga i te āhuatanga o ngā mahi whakahaere. Ahakoa ka tau mai tēnei whare herehere ki raro i te kāwanatanga o Ahitereiria, ko te mana whakahaere motuhake ko te kamupene o G4S. Tērā pea kai roto i ngā hiahia a Nahinara ki te whai anō i tēnei āhua, me titiro ka tika. Ko te āwhina i te hunga taiohi, i te, i te hunga hauā, i a rātou ētehi āhuatanga ka ranau kia kite, a kanohi, tuatahitanga tēnei hei titiro mā mātou, nō reira ko ēnei āhuatanga katoa hei āwhina atu i te hunga mauhere, ahakoa taiohi, ahakoa ko wai te tangata, hauā rānei. Neke atu i te 745 Nā mauhere ka tau mai i raro i te maru o tēnei whare herehere i te wā kotahi. He rahi ngā āhuatanga kua kite au i tēnei o ngā whare herehere, te āhuatanga ki ngā mahi whakahaere. Nā, ko te āta, ko te āta mahi tahi i te āhuatanga o ngā kaimahi me ngā, me ngā rangatira. Inā, mā te takahuri i te hunga mauhere. Ki te takahi i tētahi atu huarahi e kitea ai nā kaupapa whakangungū ahumahi i roto i tēnei whare herehere, pēnei nā mahi hanga whare, āmio, pōkaikai, mahi poke parāoa hoki. I te, i te wairua manaaki, kua kite au i ngā mahi tautoko i te hunga mauhere, tino tautoko nei. Nō reira, kia tika ai te kōrero, he aha te mea nui o tēnei ao, he tangata he tangata. Koinā rā te rerekētanga o ngā whakahaerenga i roto i tēnei whare herehere, i ngā whare herehere i te kāinga. Ahakoa nā kōhetehete a ētahi mō tēnei haere, e kore taea te karo i te take, tae mai ana ki nā tatau, ko tātou, ko te iwi Māori, Te hunga whānui ake mō tō tātou rahi kei roto i ēnei wāhi. Tene Molyneux, Te Karere.